Ӕмӕ куыд зоны дзыллӕйы хъуыддӕгтӕн сӕ аххостӕ йӕ арф зондӕй? Ау, мӕн сайгӕ чындӕуы, уый та? О, ды мӕ бӕлон, кӕд ӕцӕг сдӕ сырддон, Дӕ бӕттӕнтӕ дын атондзынӕн раст мӕхи зӕрдӕйы тӕгтӕй кой уӕддӕр, ӕмӕ-иу тӕх, кӕдӕм дӕ фӕнда, уырдӕм. Бӕрӕг ис, кӕд мыййаг уый у аххос, ӕз сау кӕй дӕн, Къуыдипп уӕздӕнттау мӕлгъӕвзагӕй кӕй нӕ сахуыр дӕн дзурын, цы нӕ вӕййы, ӕви мыййаг райдыдтон зӕронды кармӕ тулын, цы нӕ вӕййы, цы бачындӕуа, нал ис ӕфсин. Фӕсайдтан, баззад ма мын зӕрдӕлӕунӕн ӕрмӕстдӕр йе нӕуынондзинад. О, бӕллӕхы мисон, ус курынӕн ӕмӕ нӕ ратты чызджыты рӕсугъдты, фӕлӕ сӕ мондӕгтӕ нӕ вӕййынц мах. Ус фӕлтау уӕртджын хӕфс фестынӕн ӕмӕ цъыфдзаст цъымараты лӕсдзынӕн, цӕйнӕфӕлтау цы уарзын, уымӕй мисхал ӕндӕрӕн радто. Ӕрбацӕу, уартӕ Дездемона, уӕ кӕд налат дӕ ды? Уӕд арв йӕхиуыл худы. Нӕ фӕнды мӕн баууӕндын ӕнаккаг хъуыдытыл. Цы нӕ вӕййы, фӕлӕ кӕд ӕцӕгдӕр сайд дӕн, уӕд хӕрзбон ӕнцойдзинады ныфсмӕ. Хӕрзбонмӕ сабыр бархи цард, хӕрзбонтӕ ут, мӕ мӕ базырджын ӕфсӕдтӕ, уыдонимӕ хъӕбатыр сау хӕстон бырсты.